Ani admitted question number 2. Honorable Chairman, sir, question number 4, admitted question number 4, borom gwnang MDC sahib ni swngmung wngkha, TTADC headquarter complex bisingni thaio nok tangnai rokni bagwi ADC haphangni tamo uansukmung de tong kisa sajadi. Obo question to ang bo bai khe prai dui tin bar chwng bo council o ma salaiha, je last year ni session o bo chwng ma sao je ADC headquarter ni bisingo bangma thaio illegal babe chini ro bosobas khe tongnai, dukan pat ri tongnai tongo. Aborok bai chwng duibar chini town hall o meeting khaiye, bo je illegal babe tongnai rok bai, borok bai bo salaiha je bo to ADC ni headquarter, bo bhobishoto chini headquarter extend wngmai office, bibhinno infrastructure chini wngmai. Aboni bagwi boro chwng permanently nangno settle khe man bagwi chwng rimai yangnai. Ebong borok meeting no sao je jodi se sorkarni kuno ekta prokolpo project jodi wngha singkhe borok without mane compensation, without demand borok sarwi. Aboni khe somjota omoni khe wnglaima baino chwng brano tini jorao kuno action lajak yangkha. Action lajak bai bebosta chwng khelaiha, lai thanaio toko. Jehetu brani grievance no naiwi chwng action lai lamai yang lai kha. Aboni khe no chwng tak jorao process wng tongo chini LRS department ni hoite. Hambai. Borom chairman, ani sapungmani ani kok kisa sakani khe hai, jehetu ADC je Khumulwng complex ano, abo nukjakha kwbangma problem. Tamni problem hwnkhe, je obosta jodi chwng khaphun hwnwi yapri romya hwnkhe, bo bwskango chini je protekta route gana, aro kwbangma ichha thirte bo kebono saya swngya, dukan pat tangwi tongkha, hwnkhe muchung twi khlai khe kebo phallaio, tamo wnglai, abo borok bai borok no wnglai tongo. Hwnkhe obo hai jodi wngwi tongkha hwnkhe, ar chini waisa jodi kebo sitting wngwi thangkha hwnkhe, bono nornani bagwi chini jesa government no problem phaio. Boni bagwi area o bwswk borok ani dokhol khlai tongkha. Abono chwng bai government tabukbo chini jora tongo, chwng abono jodi save khlai narwk man hwnkhe chwng mannai. Teibo kaisa kok oro naidi. Teibo kaisa nukjakmani hwnkhe o ADC area je Khumulwng amchaio belai khe dukan hwnwi bujiya se kunu bazar ni je market committee rok borok kunu concern kwrwi jamo jeno phalwi tongo. Hwnkhe obo hai to saya bwle abono bagwi chwng jodi chwng thai rwmani bagwi se borok tobo phai. Chwng jodi thai rwya, chwng to ichha khe tobo chwng ADC sakang rwya, borok ichha khe tobo dokhol khlai tongo. Oboni bagwi nwng obono kunu class khaijakya, kebo bai bazar committee bai decide khlaijakya, borok je kunu muchung twi bo phalwi tongo, dukan khlai tongo mani bangkhe. Aboni bagwi chwng jara je chini Khumulwng no uansugwi je oroni borok jodi kaham jodi nai tongkha, o local tongnai rok je obo hai borok ni bagwi chini belai khe khoti kharap wng tongo. Boni bagwi ang naimani, chwng jodi tabukbo borokno chwng notice rwui phano borokno kaisa government tei kuno kisu khai mannani khomota tongkha khe, aboni bagwi chini belai chanai, aboni bagwi ang uansukgo. Supplementing dena abo ki proshno uttor chwng bujile abo kisa apni madhyome sinai kaham wngo, karon Sampli meeting rok boktita rwmani hai khe 7 minute dhori kok saya, ang je buji man mane, bo nwng channel ni madhyome abo sampli meeting ni somoi busuk abo. Abo bistarito bhabe sajaknai joto hai khe. Acha. Agami dino khlai di. MDC sahab, ang jeta kok sai tongmani, nini nang kunu khap khap waraya ba. Tamo sure nini. Ang to question sita, ang jeta ang supplementary chini ma pha tako discipline khaiya. Chini ma pha tako discipline khaiya. Supplementary tamo ang supplementary samane. Chini ma pha chwng discipline khaiya. Nwng sai, nwng sai sumai do admission choli nai. Nwng sai, nini sai sumai do admission choli nai. Nini sai ke borok kha. Borom gwnang chairman. Please. Borom gwnang chairman, ang kaisa sana muchungo. Nwng ang jeno sai tongmani area ni condition ni sao bai ya kai. O hall ni borok bai nwng sai tong buji khe na. Nwng sai tong buji khe na. Honorable members, joto jaga o aswk khena khai tawang chuklai di. High thinking, teisa kolok kuchuk. Paina kasuka. Please sit down. Tai bisiya. Borok tai paina kasuka. Ai bisiya. Nini bo painai, tei somoi kwrwi bwle. Nwng 10 bosor bai da aswk. Nwng 10 bosor bai da aswk. Nini bo painai. Chini somoi kwrwi, chini somoi Honorable MDC je Sanjit Reang ni je question. Ganesh Babu, achudi. Oro tini development ni bagwi protekta elakani chini public rok jono representative khlai rogo, oro development ni kok sajaknai dorkar. Jodi omo hai political mind bai kok saka hinkhe chwngbo proshno khai mano. Borok je bibhinno math moidano sago, je 44 koti, 43 koti taka rang rikha. Ei je sara Tripura rajyo bibhinno jagao norok sabo ADC no rang rwkha, ADC corruption khaikha, bibhinno durniti khaikha. Kintu state government norokni je proof rang rimani ADC government no, kon department no, bo department no bwswk rang rijak norok proof rikha. 37 koti taka hinwi rijak hinwi rwkha chini CM sir. Sorkarni rang, hisab naio. Jonosaronni rang hisab naio. Nwphani nokni rang ya. Nwphani nokni, nwphani nokni sompoti ya bo. Nwphani CPM khlaiya. Nwphani CPM khlaiya. Nwphani CPM khlaiya. Nini babu CPM khlaio. Nini babu CPM khlaio. CPM khlaio. Nini baba CPM khlaio. Nini baba Tripura. Nini baba Tripura. CPM flag. Please don't accept me, please. Argument. Na, na. Honorable member, Padmalochan Babu, please don't accept me. Joto jagao amtwi khe, tamo bono songkirno sentiment norok naiya thik no, kintu bini jaga thango. Ebong kaisa kok ang nono bar bar sao, honorable members rok, unparliamentary, osongsodio, kunu word, please, abo norok